Mauliate, Amang Manurung dohot sude keluarga besar Manurung dohot Sipahutar Borbor Marsada. Dison hami amang ro dongan sakarejo ni berenami, borumuna jala parumaenmuna, i ma sian PT Rifansi Dwi Putra, na adong proyekna di Apikal SDO Lubuk Gaung. Jadi dison hami ro na marlas ni roha do hami, i ma di na manjalo pamasumasu parbogason Ibu Dina, berenami dohot nang laenami dison Manurung sian Air Bersih. Sahuta do hita, ahu pe Air Bersih do. Jala tulangmu pe kidangku do. Nang i. Jadi buat kedua pengantin, kami mengucapkan selamat hidup baru, membina rumah tangga yang baru. Di sini juga hadir mewakili pimpinan perusahaan, ada Pak Samosir, ada Pak Sutarjo, ada juga Pak Simanjuntak, dan rekan-rekan yang lain yang hadir di tempat ini, di mana kami sama-sama merasakan bahwa kami juga bersukacita bahwa bere kami di sini, Dina dan lae kami Manurung, sudah menerima pemberkatan pernikahan kudus dari gereja lewat pendeta. Nah, satu hal yang mau saya sampaikan, Bere dan Manurung, bahwa pernikahan Kristen itu adalah sekali seumur hidup. Nggak boleh cerai kecuali mati. Jadi pertahankan, dan doa kami bersama, biarlah kalian sampai saur matua diberkati oleh Tuhan. Nah, ada ini pantun, ya, umpasa Batak berkata begini, "Bintang na rumiris inna ombun na sumorop. Asa anak tu ombun na sumorop. Asa anak pe antong di hamu riris, jala boru pe torop. Tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak ma hamu tubuan boru, sahat tu na sari matua, saur matua." Jadi selamat berbahagia, Dina, ya. Dan puluhan tahun satu rekan kerja di logistik transport Chevron Dumai, puluhan tahun. Jadi saya dan lae ini sudah nunga maes tandaan kulit-kulitna, dalam-dalam do orarna. Jadi laengku ito, ya, selamat berbahagia ma, ganjang ma umurmuna, sahat tu saur matua, pairing-iring ianakhon parumaen hela dohot pahompu. Songon dia pangkirimionmuna selama on lae, sai dipasu-pasu Tuhan ma ate. Berenami si Josep, tumibu dapotan rongkap. Nang i, jala tamba ma muse di hamu angka ondeng, tamba angka pasu-pasu, tamba angka tondong. Ate laengku ate. Jadi songon i ma hata sian hami. Jadi las ma rohamuna manjalo ate, bere ate, Manurung ate. Tung so sadia pe na dipatupa ni angka dongan, sai godang ma na pinasahat. Sangkot ma Garuda. Mauliate. Sipala.